Kita aduk lagi. Satu aja ya. Kalau mau pakai dua tangan juga bisa. Putar-putar. Cocok-cocok pakai dua jari. Putar sama tepung baru. Putar-putar tepungnya, putar-putar tepung. Kibas-kibas ya. Tepungnya. Nyobain lagi ya. Boleh nggak bisa tambah lagi? Kenapa? Kibas. Ya. Oh, matang Om. Wow, putus. Belum. Lanjut. Awas putus. Ini ya. Oh. Ini ya, Bu. Goreng ya, bismillah. Hasilnya bagus. Masuk goreng. Palitan dulu. Mana? Duit. Minyaknya terus panas banget. Mi, maaf dulu. Bentar.
Oh ya, masuk. Oke. Diangkat. Oke, itu angkat. Aduh, aduk lagi. Oke, terus sama. Matiin dulu. Hah? Enggak usah. Alitannya. Ya, agangan. Terus ngayetet deh. Kencang ngayetet. Itu awet gitu panasnya. Cara dina bahan aluminium itu katel atau citel. Cepet panas, cepet dingin. Goreng. Lanjut aduk. Itu ya. Hasilnya. Tuh. Iya. Kriuk banget ini. Hasilnya. Kribo, kriuk. Kita lanjut ngaduk lagi ya.
tambah tepung. Oh. Pindahin. Ini lapar nih. Perhatikan ya sebenarnya. Ini full cara penepung. Nih. Tuh. Baru 25. Apalagi? Langsung lanjut. Umi, yang sebelah sini mah udah Mi. Udah panci. Udah na panci mah udah. Beli. Kedap deh. Udah nggak tahu. Ini masih direkam loh. Ya kan? Ya, bita-bitain. Nah, Eta chicken.
Cik. Masuk. Kibas biar. Wah, oke. Udah belum? Bisa masuk kan? Jadi, dah. Yuk, timuhan. Kan masih bisa itu? Iya. Oh, itu mau Kirain teh nambah. mau tele asap. Aduh, ngajon tuh. Ayam na hirup. Siap. Enggak. Oke, masih lanjut penggorengan. Oke tuh. Ini dia masih lanjut. Ini dia hasilnya. Kriuk. Oke. Kita